Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kembali lagi di channel Rahzainal 91. Kali ini saya akan membagikan tips cara untuk mengobati batu berdahak. Bahan-bahannya cukup mudah dicari ya teman-teman. Pertama, kami mempunyai setengah lemon. Kalau tidak ada lemon, jeruk nipis juga tidak apa-apa. Cukup setengah aja teman-teman. Nih sudah kita potong terlebih dahulu. Kedua, ada kecap manis kurang lebih 1 sendok makan. Baiklah, kita langsung aja cara pembuatan ramuan obat batu berdahak. Pertama, kita peras lemonnya tadi ke dalam wadah yang bersih ya teman-teman. Nih. Sudah cukup teman-teman, nih airnya sudah kita peras 1 sendok makan. Selanjutnya masukkan sedikit kecap manisnya ke dalam perasan air jeruknya tadi. Cukup setengah sendok makan ya teman-teman. Nih kita aduk rata. Ini sepertinya sudah jadi teman-teman. Kalau tidak campur dengan kecap manis, gula pasir juga tidak apa-apa teman-teman. Ini sudah jadi ramuannya. Minumnya cukup 2 kali sehari, 1 hari 2 kali saja ya teman-teman. Silakan teman-teman coba di rumah. Dan jangan lupa bagikan video ini pada teman-teman lainnya supaya agar channel kami jauh lebih baik. Teman-teman silahkan klik tombol subscribe dan loncengnya sampai berdering sehingga teman-teman dapat video terbaru dari kami. Jika dalam video ini ada kesalahan, silakan teman-teman komentar atau berikan saran di dalam kolom komentarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.